ngifuna ukuthi mina kuwe noba wa disappointwa ecaweni noba kwenzeka ntoni ecaweni vuthulula ibhatyi yakho uye ecaweni awuyanga mntwini uye kuThixo. Mina sicanda ndasolelwa ngumama mina babonakala abazalwane nibathembile abane ndihamba nabo endlicinga bafana but lonto zange nityhafise because iBhayibhile isifundisile yabona pha enkonzweni uyafundiswa ukhutshwe ebantwini but uthembele kuThixo. Uthi uDavide xa echaza ngejeni yakhe umama noba ubandishiya kodwa wafika uThixo bandichola as long uThixo uhamba noThixo because not bonke abantu uhamba nabo bakwishela izinto eziright. Some of abantu bavalwe ngabantu bebehamba nabo becinga bafana bazijomi zabo bathethe izinto kuba bashare imbelini zabo kanti aba bantu badelegatiwe emkhathini wami bazobamba ubomi because isitha sakho sisebenza ngeweakness zakho uyabo. So iye enkonzweni uphinde ubuyele kuThixo vuthulula apho wawushiye khona ukhonza uThixo ungabahoyi abantu. Wonke umuntu osecaweni unobhaka wakhe, wonke umuntu osecaweni akekho perfect. Asiyange ecaweni kuba si perfect but siye ecaweni kuba sifuna ukwenziwa. Icawa yabantu aba right nabantu aba 100%. Icawa yabantu abafuna ukwenziwa nguThixo abathi Thixo mina nathi witness yami but ndifuna ukwenziwa nguwe ndenze Thixo. So uya endaweni right xa usecaweni. Awukho umgqomo wokulahla umuntu ecaweni ayondawo yabantu aba njengoba egarage kuya imoto ezifuna ukwenziwa zifuna usaviswa ukuze zibe right nasecaweni kunjalo. Okay.